ziemia trudnej jedności. Ziemia ludzi szukających własnych dróg. Ziemia długiego podziału pośród książąt jednego rodu. Ziemia poddana wolności każdego względem wszystkich. Ziemia na koniec rozdarta poprzez ciąg prawie 6 pokoleń. Rozdarta na mapach świata, a jakżeż w losach swych synów. Ziemia poprzez rozdarcie zjednoczona w sercach Polaków, jak żadna. Boże wielki, Boże sprawiedliwy, nieszczęścia w naszych dusz. Boże, błagam Cię, skrusz poniedziałki strachu, wtorki w niejakości, środy w poniżeniu, czwartki w szarości, piątki, świątki rozwiesz. Boże miłości, otępiałe niedomyśli porozpraszaj, ostrzem światła otwórz śpiące sumienia i wydobądź lud z maligny przerażenia. Życie daj nam ludzkie, nie bydlęce. Daj nam tryumf z proroctw Izajasza. Obmyj serca, oczy, uszy i ręce. I nie pozwól nam żyć nigdy więcej w otępiałym pocie, w potach conocnych. Boże święty, nieśmiertelny, mocny. Boże, weź ziemię moją jak listek zmarznięty i ogrzej, ukryj w swoich dłoniach świętych. Może się jeszcze z lodu do życia odwinie i w żyłach rzek nadzieja, a nie krew popłynie. Może znów Wisła będzie Wisłą, a nie blizną. Może się nam ojczyzna zrośnie z ojcowizną i to, co dobre w kraju, dobrym będzie w domu. Boże, ogrzej oddechem ten listek skulony, niechże się jeszcze chwilkę pozieleni. Boże, wydobądź nas z cienia jesieni. Przyjdzie czas, kiedy ludzie tak niby garbaci, tak nisko przyduszeni, grzmiety rozporostują i zamiast garbu skrzydła na plecach poczują. I choć do dziś samotni, nagle znajdą braci, będą się mogli słowem, nie kłamstwem podzielić, spojrzeć w oczy, zobaczyć w zmęczeniu nadzieję i ten wiatr zrozumieją, co nam w skrzydła wieje, choć o skrzydłach od wieka wieków zapomnieli. Przyjdzie czas, kiedy w lustro popatrzą bez wstydu i nie będą do siebie chrząkać, podmrugiwać i twarz swoją obejrzą, jak ją inni widzą i twarz innych zobaczą nareszcie prawdziwą, bo nie, tak być nie może, jak zawsze bywało, kiedy się chwilę niby polatało i zaraz trzeba było białe pióra zrzucić i do pełzania pokornie powrócić. O nie, tak być nie może i tak już nie będzie, żebyśmy się nie mogli inaczej ukazać, jak tylko klęcząc. Jeśli ludzie wszędzie podniosą się, to dźwigną ojczyznę do lotu i choć nikt z nas nie ma tej siły olbrzyma, to do pełzania już nie ma powrotu. I my musimy lecieć, choć tak bardzo bolą skrzydła i choć przed nami ciemność i zmęczenie, bo inaczej nam pełzać nawet nie pozwolą, a nasza mowa zmieni się w milczenie. Wszyscy, coście dziś biedni, co jecie chleb powszedni, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Ci, co gorzko płaczecie, ci, co drogi nie wiecie, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy mali, nieważni i żyjący w bojaźni, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy życiem zmęczeni, otępieni cierpieniem, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Niech to światło ogromne stanie się naszym domem. Niechaj w promieniach gwiazdy ręce ogrzeje każdy. Niech odetchnie wolnością pod jasności jasnością. Pójdźcie za naszą gwiazdą. Pójdźcie w jasności jasność. Powstańcie i nie bójcie się. Gwiazda rozwija skrzydła swe. Powstańcie i nie bójcie się. Już ogień w nas rozpala się.
wstańcie, w oczy sobie popatrzcie, od najprawdziwszej prawdy zapłaczcie. Wstańcie i spróbujcie na nowo powiedzieć prawdy słowo. Powstańcie, podźwignijcie się, niechaj jak góry dźwignie się śpiew. Powstańcie i nie bójcie się, gwiazda rozwija skrzydła swe.